Tabuk norok khoroknwi to mung kasai tongo, Thaniel tai Kwthana bo hwnwi. Adini incident tam tam wngmani norok khe sai tongo. Adino ang o ani dol Omolni aro chwng salo chwng a romlaio, hwnkhe bini nogo function khaiyakoi mai twi chayakoi ang nogo kiphil phuru. Lamao ang borok o incident wngjak nugwi ang bathagwi bono swngkha. Koita somoi rogo nwng nogo kiphil khna bo? Time to aswk thik Do kaisa idea ta? Idea probably 11 twi hai rogo. Abo bere Between 11 to 12. Hwnkhe nukmani yagulo tam tam wngkha? Nukmani yagulo hwnkhe ang tamo wngkha hinwi swngwi yago yang aro nukha hwnkhe ang bike ni ongkhorwi yakoi ang mana khaikha, hwnkhe salsa tongkha khe yang dara bo sokpaikha. Hwnkhe ang dara no narwgwi yakogwi mana khai yakoi dara tongthani ang o gana o wansa bari tongo. Ang aroni twi naharwi yakoi twi khanikha. Hwnkhe chwng aboni pore khe chwng kwrwi khe mana khai yakoi chwng bongno nogo ri rohorkha. Acha. Hwnkhe jephuru nwng sokai phuru to nwng to puila khoroksa se tongmani. Nwng puila sokai khe ta, ang pore ta khoroksa. Aphuru bo borok khe bulai de tong naki bomo hai bongni aro tongnai rok? Borok aphuru borokno surround khaijak, borok khai achugwi tong. Thaniel bai Kwthar khe borok achukjak lamao. Thaniel ni condition bahai tong aphuru? Thaniel aphuru achukjak. Ani yagulo nwng bono kuno swngwi de naikha, bomo hai tangwi bulai ya, omo hai rok? Ang bono swngya, tangwi wnglai, tamo wnglai nai. Hwnkhe ang bono swngkha, norok dukhu da mankha, hwnkhe dukhu mankha borok, hwnkhe ang bono swngkha twi nwngna da, hwnkhe borok twi nwngna hinwi sa, hwnkhe ang gana o wansa bari tongo, ang aro thangwi twi 500 ml naharwi yago ang bono twi khani. Acha, aro bunai rok khe khorok bwswk to? Borok khoroktham. Khoroktham. Tabuk nwng naikha hwnkhe borokno sini sini no? Sini. Aboni yagulo tabuk yang tai khoroksa sai da to. Tamo khe sai khna nwng borok je phai nuk phaimani, phai nuk phaimani yagulo nwng borokni puila borokni phai, borok thang naimani tai nini para borok sai khna. Ang khai adino je Dugraio thamani. Dugraio. Dugraio. Samno thamani. Subhas Nagaro thamani. Hingke Subhas Nagaro thangwi yakui mai twi cha yakui. Actually bini aro tangwi thang hingke bini abono se 15 theke 20 din swkang bini kaisa tumor operation wngkha. Okay. Operation wngmani pore hingke bini, tam hwnai je kwsa hamwi yakui bo wngkha wngkha, kaham wngkha. Aboni pore hingke bono khoboi khe norok bo ani operation pura se logi rimani. Tini ano oro mai chana hari. Hingke ang mai chana thangkha. Hingke mai cha yakui phaiye yang Borkothal bazar twi direct nogo thangnani phaikha. Nogo thangnani dige ta. Hingke phaiye yakui ang bike bai thangphuru wngkhaino bono tei dara bathakgari hinwi. Acha, acha, kisa eko bathakgari koita somoi nokha? Actually, time hingke abo ang mobile ba swng naijak, exact time rok le ang tei saimano. Exact to sanang just kisa nwng idea khai rwngwi sa. Tobo kaisa idea, tobo tam hwnai 10 tani sakale tongnaino horni. Ani mobile naijak yani bagwi ang aswk thik saimaliya. Amtwi khe. Hingke aro haikhe hingke iko sasalang bai dara bathakgari bathakgari bo ano nukha. Hingke ang bike side o bathakgwi yakui ang phaikha tamo. Bo bai bo kok salaikha hingke aro maktham chwrai rok sasalang bade tongo. Hingke latha kaisa twijak tongo jeta Rakesh hinwi hinjaknai borok. Nwng borok kaham khe sini tongo? Nuk khai tam sini wngnai. Acha. Amtwi khe. Hingke aboni yagulo tai tam tam wngkha? Yagulo hingke ang aro thangkha khe sasalang sakha dara nwng tongra di, ang twinai hege nako hinwi kaisa oro to wansabari nangjak bwla. A wansabari bo twinai hege, bo twinai hege hingke bo borokno twi rok khanikha. Hingke twi rok khanikha hingke chwng kwnwi khaino borokno kunu yango wngkho khaiwi scooty o chwng nijino borokno kariyakwi rohorwi rikha. Acha, norok jephuru nugo Thaniel tai Kwthana nukphuru bongni sago dukhu manjak to thikno dukhu mankha, haiphano bong sago thwi phaijak amo hai kunu rok nukmani rok. Kintu actually aswk bo khel khlaijak liya. Jehetu phat phaikha ba aswk khel bo kwrwi hingke ba. Hingke chamung sanai borokno kun mote wngkui yakui kok sayakui norok thangna mano haida mano hinwi tisa yakui borokno scooty o chwng si rohorwi rw. Ahai khe. Tabuk tam sanai abo Rakesh song hingke tabuk je bunai rok ta, nwng to sini bo tongo. Borok khe norok thangmani yagulo phano nongni yangni tesa tikhlai bunani naikha abo hai rok. Abo khai nugya kintu yago totally latha twijakno nugo je somoi thangphuru. Phiya kwthani statement kaisa khnakha, mana khai tongphuru phano bono naio rok hinwi khnamani abo bomtwi hai. Abo thik, chwng onek mana ma khaikha, abono khe na hinya, tamo khe chwng tongwi borok bui maliya ni, kintu abono se chwng bujak wng mano. Kintu chwng onek mana ma khaikha saswng bai kwnwi. Chwng mana khaikha. Haikhe. Nok tongsa jotoi khe bui maliya phuru. Chwng tongsa jotoi khe chwng mane daga choba iko ahai khailai phano mana khailai khe tei amtwi khe. Amni yagulo ta chwrai rok to nok hoi kha kwthar songo. Hwnkhe borok khe borok thangkha phuru. Borok borok thangkha abo to chwng saimanya. Borok no yang khai mano bo. Hwnkhe norok khe borok thangkha phuru. Ang ani nogo thangkha. Ang ba nogo thana hinwi thama singkhe. Ang nogo phaikha aroni. Hwnkhe aboni yagulo tabuk kwbangma lukurok kok silchawi tongo. A bo thani norok bo tongo logi o. Amo hai hinwi kok kasawi tongkha, social media rogo kasai tongkha. Thasing kisa se swkang bo ang nugwi phaikha sak baithang. Abono twi kisa clarification khai sai khwnadi norok. Chwng to thasingono norokno bo saka, chwng bo jagani phai. Chwng boroni phai nuk phai, chwng to abo thasing bai clear khaikha. Hwnkhe abo to swk kok samai lukurok bo saimanani kok. Chwng a jaga to tongkha kwrwi. Jehetu ang je jaga o Dugurani chwng aro thangwi se nugwi. Amo kita. Hwnkhe soi kok norok a incident no bulai thani kwrwi tobe mana khai thani tongo abo Chwng hai. Se mana khainai. Chwng se mana khai rohornai borok. Chwng nukha nogo phai phuru lama o incident wng tonglaio, chwng nukha area wngwi chwng bathagwi chwng mana khai yakoi chwng rohorkha. Ani yagulo tabuk police tulis rok norok kuno ni hinwi kuno kok swngmani abo hai rok kuno koktwma rok tong. Mane nong thani kuno nini hinkha police rok. Chwngno to already police to ri hinkha. Police ri hinwi chwng thana o thangkha. Thana thangmani yagulo tamo sajak? Police chwngno saka norokno jora na hwnkhe chwng taisa ringwi mano. Amtwi hinwi saka chwngno. Acha nini mung hwnkhe? Ani bumung Uttom Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Urabari. Acha. Saslang Debbarma, Borkathal, Khakchang kami. Hambai.